Wey, terima kasih udah klik video ini. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Subscribe, subscribe. Yang belum subscribe, coba dicocol. Itu tombol subscribe-nya ya. Yang nggak mau subscribe, sombong amat. Hehehe, berangkat. Lama amat sih keluarnya. Ujung, gue capek banget. Keluar-keluar kan udah enak. Kalau bisa nikmat keluar pakai ginian ini. Ah, kelamaan nih lo muncrat-muncrat nih. Lah, lari ke situ semua. Kalau gue betul jorok. Ada orang aja terus. Gurih. Ya, Cang. Ini ngomong kira-kira si Bango lagi ngapain ya? Paling dia mah ngelakuin hal-hal yang dilakuin anak muda. Oh. Gimana sih anak muda kalau ngelaku-lakuannya kalau pagi-pagi begini? Orang bener baik kali ya? Ya ayo kita lihat, Be. Minta kopi nih. Main. Bujuk. Hah? Hah? Ngo. Ngo, ngapain lu? Bujuk, buset, pagi-pagi udah begitu. Kagak, Cang. Pel. Ya, kelakuan gua mah kagak yang seperti lu kira. Si Bango. Gua mah lagi pengen nikmatin ini nih, muncrat kemari. Kagak gua mah kalau begitu. Wah, parah lu. Gua bilangin bocah lu sekampung lu. Tuh perbuatan lu ada buktinya. Ngopor percaya apa sih? Tuh. Lah, sekarang mah fakta. Lihat apa, Ini saus Pel? nih, Parah si bakwan. bener. Gua cocokin lu keluar, muncrat ke situ. Iya lagi mau berdusta Cang sama kita ya. Alasan. Gua sausin mata, biji mata lu mau lu. Ngo. Gua minjem komputer dong sama si Tompel nih. Gua pengen nanya-nanya sama Tompel nih. Ah, ilah ngeribetin kayak ngerti main komputer. Bentaran doang. Browsing lu bentaran. Ini kerja rusak. Kerja tenang baik. Rujak deh batang leher lu. Ya, ajarin gua Pel, main komputer Pel. Ayo lu ya di gaptek banget sih Gua lu. mau nanya-nanya nih. Apa? Lu nanya apa nih? Ini kalau fungsinya enter buat apaan ini? Oh, jadi gini Cang. Kalau enter ini untuk mempercepat. Kalau yang lama-lama itu namanya entar. Oh, berarti kita sudah nungguin. Iya, jadi begitu. Pantas namanya enter ya. Pel, gua kan ke Google ya. Gua nyari Facebook. Lah, kagak ketemu-temu Facebooknya. Lu langsung mencet ngetik Facebook be ya? Iya. Orang mah Cang, kalau lu mau ke Google nyari Facebook, lu ketik www.facebook.com. Oh, harus ada W W-nya. Iya. WWW apaan sih, Pel? Lu mau tahu, Cang? WWW itu apa? Apaan? WWW itu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, kita harus ngucapin salam dulu. Ya iya. Perasaan pantesan gua lagi nyari-nyari Facebook kagak dibuka-bukain, kagak ketemu-temu. Sombong amat Google. Ya, paham kan lu sampai sini? Lu berdua ribut amat sih, gua dengerin dari belakang ngapain sih? Nah, ini si Kacang lagi nanya mulu main komputer. Ah, lu belajar gila kali Cang lu mah. Lu mau pantas depan komputer muka lu. Muka orang susah. Oh, lu sorry sama. Lu ngomong-ngomong banget. Lu berdua ngomong ngapain? Lu gua ngomong mau bendot, ya ngopi-ngopi kita Ngajakin lu. ngegosip. Lah yaudah ntar dah, lu jam duluan berdua. Bisa lu matiin itu. Matiin lu punya lu. Ya, gila. Eh, Kalau jangan bisa lah. matiin nyalain. Palingnya matiin pakai lap basah ntar. Wah, mau kebakaran komputer gua. Blek gua udah kemari. Endi iki curute? Aduh, entek pangananku, akeh curut, akeh curut. Wah, iki nang kene curute iki. Mesti dibasmi iki nang kene iki. Aduh, aku harus nyari cara iki nang kene iki. Nganggo apa ya? Wah, jambu Bel. Itu. Orangnya ada nggak ya? Po, masih jambu, Po. Tik Cang, tik. Makasih ya, Po. Sama. Boleh, Pel. Ih, ini gua kayak Ini. Wah, banyak. Aduh. Kak, ini gua nih. Baru nyampe. Ayo. Makasih ya, Po. Dat. Mana kucingnya? Dat. Yo mas iki akeh curut, aku mau kae njaluk nyari tikus iki nang kene. Lu nyari tikus mau ngapain? Eh, iki aku nyari cara buat basmi iki curut-curut nang kene iki akeh po. Racunin. Kira-kira tikusnya diapain ini kayak enaknya mas? Biar pada mati semuanya. Ya lu racunin, Bendot. Emang diapain lagi? Lu racunin juga beres. Lu punya orang racun tikus. Kasih be situ di roti ke, di nasi ke. Lu sono ambil kalau ada mah. Oh iya mas, aku kalen kalau aku duwe racun tikus, bener sampean mas. Aku jebok sek yo. Oh, bang ngeracunin doang juga ya. Lu cari we. Bingung banget. Nah ini mas, racun ini. Ini racun, ini roti. Modar-modar ya tikusnya. Itu sini sini sini. Mantap itu. Lu sini pakai. Nah iki, enak diopoke. Wah, Nanya-nanya. nih. Kabur nih mas. Buka. Titik aja. Tidak. Eh, dikit-dikit mah kagak mati ntar. Nih, Iya, taruh mana kek? Taruh, taruh, taruh. Nah, itu. Bro, HP Dot, gua mau nonton YouTube ya. Oh, lihat berita-berita di sini. Nonton opo mas? Berita terbaru ini, Bang. YouTube. Berita opo, berita opo. Wah, soalnya penak ke YouTube YouTubean ke. Wah. Assalamualaikum. Salam. Nah, Wih, rame amat itu. Ya, sini lu. Rame doang kopi, rada kopi, kopi, rada kopi. Masuk, masuk. Ini kopi taruh di luar ini, ngomong orang punya lo. Pelit-pelit amat sih lo sama kopi. Ojo mas, ojo. Ah, aja ojo, aja ojo. Pelit amat sih lo sama kopi. Kuyup terus. Ah, Lu jangan apaan bang, aduh yuk. Lu punya siapa itu? Ngapa boleh Jang, pelit amat sih lo. Katanya pengen lo. Ah, kuyup terus. Bang, permisi bang, mau ngambil gelas nih. Apa, Pak? Udah 3 hari belum cuci. Tapi juga saya. Wah, Lu minum. Uyup itu, uyup Bebasin. Uyup no, sama gelas-gelasnya kalian telan. Kan tadi udah saya kasih tahu mas. Mau bilang ojo, atau ojo, atau ojo. Ah, lu ngapa pada bilangin sih kalau itu kopi kemarin? Emang lagi lu orang artinya bilang tadi sama dia tuh ojo, ojo. mas. Ojo kan, Bang? Ojek online. Ngojol. Kalian sih. Lu udah ngapain nih? Video yang lagi viral ki mas. Lagi booming nih video. Mana bagus. Nah itu, ustadznya tuh. Kayak orang Bandung. Bukan mas. Ini bisa. Ini roti udah kepake nih roti. Kagak. Mas ojo, mas ojo mas. Ah, aja ojo lagi. Enak juga ini roti nih. Jangan. Mas ini. Ah, bilang aja pengen lu, Cang. Buset, si Bango. Bloon bener. Ya. Dia 300 Mas. banget. Ngapa lu? Mas. Ya, katanya pengen lu ya. Oh, woi. Aduh.